Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Bethunanile ivideo ke ndiyenza to address i-comment kaNolundi kwivideo ebendiyenzile ndiquestiona uVicky for going live while uVuyokazi Nciweni naye live. Now uVuyokazi ke bese-Joburg and then wadibana kunye ne-Facebook fans zakhe amaVuyokazi amahle sababona ke wabaveza nobaveza. So sithe sisabukele live kaVuyokazi endiza kuyidlala kungakhange kubekho umuntu complainer for i-sound, kungakhange kubekho nto caba iyabheda i-network. uVicky wathi go live next to uVuyokazi uqola nansi notification iye yangena kaVicky while uVuyokazi live kungekho nto irongo. So uthi ke usisi loo nto awuqali ukuyithetha lento, uMpumelelo zange athi uyaphuma uyasela, wathi watshintsha. He was never specific. So ndimxelele ke mna ke ba sisi ubobuza ungaphikeli into ongayaziyo, ndiza kwenza ivideo like umvezela because uMpumelelo une-interview awayenzile apha echaza uba uVuyokazi unokuphuma njoba edibene noVicky. Le yena athi zange ayithethe loo nto leyo, wathetha ngento yotshintsha qha, of which into yotshintsha wayethethela uMpumelelo kwizingane zesithembu. So akayazi mna ba le yokuphuma ndiyithatha from i-interview uMpumelelo yenze apha ku-YouTube nantsi. So ngithenga ngingasakhulumi bese ngivele sekuthiwa ususele umuntu la eduze uVuyokazi ke manje. So sekunzima ukwenza lo nto leyo ngoba phela vele sesiyaqabana noVuyokazi. Uba lo ususele umuntu eduze uVuyokazi. It was an instruction from ubaba noma kaVuyokazi. Yeah. Ngoba manje uma uVuyokazi uyacomplain ukuthi yazi senokuphuma yabo uVuyokazi yonke loo nto le yazi senokuphuma senokuphuma. Now interview ke over an hour. I guess ngoku naxa ndiphela ndenza ivideo ndithethe ndithi uMpumelelo wathi kophela uthi ndiyaphosisa umuntu angazange wayibukela bethunani umuntu oboqale abuze uba Mamgobhozi uyithatha phle ndiyithethayo because awuzuyazi ezinye izinto uzofumanise ukuthi umuntu wayithethe kwi-live and ke kumnandi banazo i-live recordings. Ufumanise ukuthi ndandiyenzile ivideo mhlawumbi kudala wena zange uyifumane, so before undiphikise uthi uMpumelelo zange athi uVuyokazi uyaphuma ndibe mna ndiyazi uba ndandimvile esitsho uboyibuza because zininzi izinto esifumana kuzo ilantuka i-information i-interviews kwii-platforms even ezahlukeneyo. Okwesibini ke ngoku sawungena kwindaba yo-live njengobani imva ke usisiye wathi akukho nto ndiza kuyibuza because ndandibukele xa uMpumelelo wesithi uVuyokazi changed. uMpumelelo zangathi uVuyokazi uyaphuma, wathi uVuyokazi changed. Andiyabuza uthini ke ukuxa siva le clip ndigqiboyidlala. So kuleyo live ke ngoku uthi kuyo yesterday besibukele uVuyokazi had network problems, people complaining about sound kwaye uVuyokazi tried several times khange adikwe. Vicky took over. Hayi betnani nanku ulive kaVuyokazi. Ndicela ze nifunde nee-comments, ndicela ze nixelele ke ukuba abantu batshophi uba uVuyokazi abemva, abantu bacomplaine phi ngento ye-network. I was part of that live, hence niyibona nansi recording. Nazi i-comments ziyabonakala, nanku uVuyokazi naye khange kubekho nto ingathi ayivakali until ke wade waphuma kwangena uVicky, and uVicky didn't take over. uVicky went live while uVuyokazi was still live, engakhange complain nge-network ngela xesha ebephuma ku-live. And ke ngoku eye-sound into iyafana besendaweni eyi-1 noVicky, so i-noise evakala kwi-background kwi-live kaVuyokazi le ivakalayo nakwi-live kaVicky. So You're very small. That's the thing. I want to say. I want to be interested in you. It's a person that you're a different person. People are always separated. Guys, when you comment, it's fun. I'm not going to answer. No, that was like stuff business. Yo guys, I'm gonna go off. Yeah, maybe I'll go on later. I was just like, yeah.
I'm with my girls. I'm with my gorgeous friends. Hayi so kodwa eJoburg simmelthile sana yo akatshisa apha so kodwa simmelthile nalamanqathe ethu bephumile singayi nasejimini yo. So, okay, I still stand by what I said. Sis Nolundi, sorry if Kesana or offended, but Uviki was wrong. Foba ati ehleli right next to Uvyokazi, ati Uvyokazi alive. A connector with ifans zabo zambabonisa ukuthi ukhutshiwe zi-Facebook fans zakhe. No Viki ati go live because Uvyokazi uyathetha ngapha and then Uviki na uyathetha. Obviously uzaba interrupted. You can see by that put her off. Uye wathetha uViki ngoba yo siyatshalanga apha amafutha amelta, then uVyokazi uzothetha thini because uyathetha umuntu right next to you. And after bone notification kaViki ba ulive uye wathi hayi ke guys awuphinda nibe live eyoba hayi uVyokazi benengxaki ne-network, people were complaining. Nazi i-comments ziyabulisa zithi I love you, akho mntu complainela i-sound, akho mntu complainela i-network. So guys, nathanda uthethela lapho ngakho nto ifunisa uthethelela because at the end ngaphandle nje konto kaViki ivideo ibincoma aba-fans zikaVyokazi zimkhuphile zamsa eJohannesburg after into yakhe biyenzekile kunye noXolani. Anyways, asoze mntakaba omnandithule ndisenziwa ixoki mntasekhaya. I will defend myself. Mamgobhozi ndiyabulala kakhulu ngokuthi nibukele le video. Bye.